Hello, just let it while this time squad be kwa be beflango. Ninga mi dushi le shachama ge flango gulini dushi nalun duile. It's type for dushi na ni de pakwa puta kwa na ni akubule kotelo be bema do chama ge flango. Au nin tin sinye ku ni hama tsingwa ni mke hi jikwa be gobu na ni pama ke chidi bema tim kwa na ni akubule kotelo go kwa bupa sinya la chopa bunya dele ile kotelo be duzulalo. Gulini la chop bukse be bu bukse de nalun duile. Guma pada je tila kubule kote ma pada tsukasuna ni bakwale doji ma pa bi betialo timar matse medni bakwa ma doji tsila tukwa nyele ni ma pa nganya kili manga ali ma yu bi lo sha kasu ti yuli tili belo Guma pada je tila kubule kote ma pada me kisuna ni ak tili julango bi betialo timar matse shasunga mi ak julango bi belo